pues continuamos con el caso de Alejandro, quien está demandando a su ex pareja y ex mejor amigo por la suma de $50,000 por daños y perjuicios que este sufrió cuando estos, en una noche que ellos estaban compartiendo una habitación, estaban de vacaciones y este estaba roncando muchísimo, decidieron sacarlo al balcón de la habitación y este se levantó de madrugada, desorientado, y se cayó de dicho balcón, cayendo sobre un latón de basura, causándose estas heridas. Lupita es testigo de los demandados. Sí, vengo a apoyar a Pía y Alberto. Ok, ¿cuál es tu testimonio? Bueno, yo estaba hospedada en el mismo hotel que ellos, un piso abajo, y por ahí de la madrugada empecé a escuchar pasos en el balcón. Entonces me asomé por la ventana y vi un chorro que estaba cayendo. Y después escuché un ruido de algo que se caía y golpeaba contra algo muy fuerte. Y en eso pues yo salí, agarré mi celular y fui a ver qué pasaba y después llamé al 911 y hay evidencia. Veamos la evidencia, señor director. Hoy en día todo el mundo tiene evidencia, señores. O sea, ya tú lo viste a él sobre el latón de basura, sí, sobre el tanque ese de basura. Sí. Ok. Justo que me dio. Ok, y ahí decía 3:57 de la mañana, consistente con la hora del reporte de la policía, etcétera. ¿El agua que escuchaste, determinaste lo que era en algún momento? Pues después supe que era pipí. Orine, ok, perfecto. Ahí lo tenía. Pasemos al otro testigo, por favor. Y al doctor Misael González que pase también. Okay. Doctora, tengo información también importante para acotar. ¿Tienes información? Caso, sí. ¿Más cosas que decirme? Exacto. Buenas doctora, tardes. buenas tardes. Ah, tú eres la otra, la del video. Sí. Ok, estás aquí de testigo del demandante. Sí, de mi amigo, de Alejandro. Ok. Soy la exnovia de Alberto, yo. Ok. Novia de una semana. Ok. ¿Qué? Bueno, eso es irrelevante al caso, señores. Dale. Vengo a defender a mi amigo Alejandro. Yo estaba esa noche, cuando yo era la que filmaba, cuando estaba pasando todo. Sí. Y yo en ningún momento estuve de acuerdo con que lo sacaran. ¿Y por qué no lo balcón. entraste? Porque no puedo sola, doctora, porque soy mujer. ¿Por qué no? Pero en el video se ve claramente, se escucha que no estoy de acuerdo, que lo estoy cuidando por si llueve, por si se enferma. Chicos, aparte él, las 3 noches que dormimos todo el tiempo, pedía por favor que cerremos la puerta, la ventana que da al balcón, porque tenía miedo. Obvio, doctora. ¿A qué le tenía miedo? Y no sabíamos, pero él, o sea, dormía con miedo todo el tiempo. Porque sí, soy sonámbulo. Hoy sabemos que es sonámbulo, pero... Claramente cuando el video pero el hombre no muestra les que ella también se decía, quería oiga, morir. cierren la puerta que soy sonámbulo. Sí, la cerrábamos, pero en el momento que la sacaron a la risa y A mí divertida... me parece que si tú estabas tan en contra de todo esto, debiste haber hecho algo para meterlo a la... ¿Cómo hago, doctora? Yo tampoco sola para podía levantar el dormir. cuerpo de un hombre, o sea, Bueno, pero igual... qué sé yo, no es tan grande, lo hubiera jalado, qué sé yo, la jala, yo no sé, uno tiene que hacer el intento. Es que Es también bien fácil quería venir acá, dormir. ¿no? Te salvaste de la demanda, obviamente él está bien contento Igual en el contigo, video pero te se ve salvaste. que yo no apoyo a ellos para que lo saquen afuera. De hecho, todo el tiempo digo, va a llover, se va a mojar, se va a enfermar, pobrecito, y no podía sacarlo sola. Pero no estaba lloviendo. Bueno, pero podía llover. La única lluvia que cayó fue el orine que le echó al balcón de la señorita que abajo. Podía llover, Y bueno, porque yo supuse que estaba en el baño. Soy sonámbulo, doctora, no me voy a tirar a propósito. Doctor, ok, ya silencio. Dígame algo, doctor. Bueno, sus golpes son consistentes con una caída. Puede ser. Ok. Y pueden tener consecuencias. Bastante poco se hizo, ahora ha caído de un segundo piso. Bueno, sí, pero cayó bueno, sobre un latón de basura, así que se salvó. Ok. Mire mi pregunta. Este hombre estuvo durmiendo desde las 8:30 de la noche. Y este accidente ocurre, o este evento ocurre, a las 3:57 de la mañana. O sea, pasaron Casi 8 horas. casi 8 horas de sueño. El alcohol ahí... Se va perdiendo el efecto del alcohol, ¿no? Se va perdiendo, pero es interesante, si no se despertó en esas 8 horas, ¿cuántas veces fue a orinar? Generalmente sabemos que el alcoholismo moderado también induce diuresis y las personas se despiertan varias veces en la noche para orinar, porque básicamente el líquido, pues definitivamente pues estimula la No, había diuresis. quien lo levantara, doctor, si yo vi evidencia ahí que hasta bofetones le dieron y el hombre no se despertaba. Y eso es lo que me hace dudar un poco de la parte de qué cosa fue lo que hizo que se cayera, si fue hecho de estar sonámbulo o estar profundamente bajo la influencia del alcohol. Yo sí creo que el alcohol pudo tener una influencia en el hecho de que se despertó todavía bajo la influencia del alcohol, con la vejiga llena, a orinar, y por eso pues se cae.
Ok, perfecto. Te niego la demanda en su totalidad, puesto que tú fuiste responsable por tu propia caída, por haber ingerido todo ese alcohol. Punto. Y aquí lo dice en el reporte de la policía. Fue un accidente. Accidente. Sabrá Dios lo que tomaste. He dicho, caso cerrado. Un receso. Regresamos con más de caso cerrado. Ella es una irresponsable, una criminal. ¿Por qué? Porque le contagió el SIDA a mi sobrino. Yo vi al niño como aburrido, como retraído, y todos han tenido sexo, que con animales, que con burras, entonces, mamá, yo también quiero hacer lo mismo. Las historias son horrorosas, tienen relaciones sexuales hasta dentro de los buses escolares. ¿El niño vino? Sí, doctora, el niño está aquí. Caso cerrado.